trí, dó, híam, máid, Bew díri bhrí se bhríon i gléamh na nuachta as Meiriceá. Do dé chéadín an seachtú láfichiid mian ar 2016. Scéal I bhrí híon Donald Trump tá faltanas aige le Fox News, faltanas fada se seo. Agus idir an dálín tá dá fórtaí ibhFíoch uafásach lena chéile. Sé de hála ná dar leis an uasal Trump gur chuir duine de oibrithe an stáisiún Megyn Kelly ceistúnaí clíonta dar leis agus dá sin nach dúirtí sé nach dúci sé go dtí an chéad díospóireacht eile má bhíonn siise ina mánóir ar a díospóireacht sin. Níl is thagam anois mar níl mé leannacht an scéal go raibh chóramach de réir an méid a thuigimse sin túsal Trump a bhídrach féasach rinne sé fonóid fuathe I rith na díospóireacht heanna agus idir an bhfuil náire a thuirtíre a ríis. Cibé tá sé na stánachaga anois idir Trump agus Fox News agus deir Trump nach nglacha sé páirt in sna chéad díospóireacht telefíse eile má chuiníonn Fox News Megyn Kelly mar bhánóir. Mian rud is agus ar nó ní féidir le Fox News cúlú siar. Bhfuil isciil tá mé lorg focail súrach ar nó bin focail a bhí bhain tá mar fad súrach. Ompar súrach ón úsal Trump agus leanfirte má bhún sé ainm nóchan an fáirtí phoblachtánaí rud a chinntíon nach mór go mbeidh déanlachach sa teachbán arís sa chéad srá uachtaránachta eile, sa chéad seal uachtaránachta eile. Déir na sainneolaithe meán go bhfuil an túsal Trump ag ban róthachar as a ról mar phríomh iarthóir sa rás. Agus óna pobalbhreithin atá feiciam de déanaí níl sé déanana dochar a bédó go bhfuil sé ag argóint le Fox News. Lúbhánacht atá ar nó tá sé gúsáid an stánchagaí seo chun scéal as neamhní a dhéanamh den rud seo go léir. Níl is agam céir is idir rá ach idir a dálín tá buic móra an fáirtí phoblachtánaí
tuairt le fios go bhfuil an introdíocht seo ag tíonna dochar mhór den na fáirtí poblachtánacha agus tá scaoil cheannairí an fáirtí. Múlas agam céad na ceannairí seo mar ní aice mé iad na daoine atá feici agam is an tuiscí iad féin. Agus sin cean duna fáiban is smó sa fáirtí sin faoi láthir níl aine measartha fágaí I gceannas ar a bártaí go bhis-dúine. Tá na hiarrthóirí príomhrotha gansaí a chéile chun pointí súracha áilis na pobl bhreithanna idir an dáilín. Tá na hiarrthóirí antaisceacha Donald Trump agus Ted Cruz ó bhfad chun cinn na hiarrthóirí eile, agus ní léir go bhfuil rabha eile dóchúil sa fáirtí thar Donald Trump agus Ted Cruz. Agus má bhún ceachtarach ar siúd animnúchan an fáirtí poblachtánaí, cábhis céirdiceachas as. An Léigear in Oregon. Níor leabhar mé mór an faoin Léigear seo go dtí seo. Ró grúpa buachailí bó mar a thugann siad orthu féin. Seilibh páirc náisiúnta nó bhí cheart rás dócha dídean de fiúra federálach. Dídean federálach de fiúra. Ró na fermóirí seo seilibh an talamh ag rá gur cheart an talamh a chuirt dóibh sin. Ní dóilm go raibh pobl na háitir ó hásta leis an ggóil seo, sílim gur thuig daoine go raibh gadaíocht éigin I gceist. Ach cibé lean na daoine seo a bhormhórach chub dar bennim bundaí Mormonaí is cosúil nach ón geantar sin iad fiú. Agus lean an Léigear seo ra cogad fuair a bheith mar dan na póilíní federálach a sír agus cé go raibh muintear bundaí in ainm agus a bheith faoi Léigear. I náiríre bhí siad timoint amachchas an áit an tám ar fad, tuairt léachtaí poiblí agus a dul isteach go dtí an baide agus a réhéad agus nó siomar a hálíonn sé a gcónaí leis na federálaí agus tá iontas orm ná thuig muintear bundaí é seo. Bhí na póilíní federálacha ag fannacht ar a seans ceart agus fuair siad an seans ceart. Stop siad muintear bundaí ar a móthir. Agus bhí siad armtha go tréan agus rinne duine de grúpa bundaí bhug sé ar bhealach mí cheart agus lábhachúi agus maríói. Chuid eile góiad agus tá siad I brísún inis. Agus deir am an bundaí taoiseach an grúpa a gur cheart do na takeóirí eile seasa síos agus ligins don dlí. Dulm I gúrsa. Sin a méid ó híh sin de. An chéad scéal eile caiimar a scríomhann seo dá an scéal. Agus tu mar eiscí an sicin díntaach tá panel rialtas
ag molla gur cheart scaga dionne bháthrachaí nua scaga do bheanama máthartha ceart go leor. Agus ba cheart an scaga dionne is seo an scaga seo dionne I ri na tarachta na tarachta na mar ysgil cael me sio checael tarchas fi sin olas ac yn gwirdi I rihan tarchas agus in I ceaglior cerdele cosúil taréis na gogaí sin Iraq agus san Afghanistan go raibh go leor tealamh míleata nach rá ag testáil ón aram níos mó agus nuait an tealamh I ghial thar léir ghial siad leis na pólíní iad rud dá go raibh pólíní Meiriceá seileadh tancannaí agus dúracháin agus machínghonnaí cogaíochta agus gachadachart rud nar cheart a bheith seileadh pólíní in éair. Idir a dálín dearhann faoi seo rialtas Obama tá an tealamh sin ghairim agus tá fearg rinstin na pólíní díalú an tealamh leo ar lofi sin a bain tealamh as in tealamh cogaíochta seo caiil siad éhairt leis. So sin éiad na scéalta móra ó dí céadaoin an 16 feichiad míanáir 2017. Guím rath ar gachéine agus go dtí chéad a réile tóga bogé, or tóga gí go bogé. Slán leis.